Kha le, Zomite i omna ciat ah i dam kim tek hia. Tuni a i thuzop ding ahi maw, ahih kei leh i gen ding a thupi, a theih huai thupi. Koici banga Iran makaipa maw, Ali Khamenei pen si hiam? Tua bek hi lo in ah, CIA te le Mossad te in ah koici banga geelna tawh tua pen that zo hiam? Cih pen tuni kikum nuam hi ve. Ahi hanga tua i pai ma thu thum khong ka gen nop om in ah, khatna bang om hiam cih leh, den mah lian a news khat hong kaina a genna ahih leh, Ali Khamenei i a tapa in ah, ka pa pen si lo hi, amah i nasep pen inn sung panin ah zom hi, ci leuleu ahi ve. Tua thu zong pen tua i gen sungin ah bangci cianga hong ki update ding hiam cih pen lunglut huai mahmah ci ni maw. Tua khit teh a masa khat hong gen ning in ah, i thupi pai ma khat hong gen ning in ah, bang hiam cih leh, a cil a hi leh pen, i ngaih bangci te a, en a news te i et ciang maw, Iran te in ah US te i Abraham Lincoln vanlengpua tembaw pen kap zanin tum ci ve maw. Ahi hang a taktak a pen a thu hong kitheih tak ciang, hoihtak kikankan ciang bang hiam cih leh, American te in ah a ni masa penpen ni, kigin ni maw, ni no ni ci ding mah, ahih kei leh Saturday ni, Sabbath ni ci leuleu dia. Tua ni a, a kipat ni mah vua pen Iran te i drone pua tembaw pen amau a na tumsak hi zaw maw, a na susia uh hi zaw in ah, tua pen pawlkhat ten deihkaih lua in ah, ahih kei leh AI bawl tawm video te khong um lua kha uh ci ni. News khempeuh zong pen amah et i siam kei a leh, tu hun a mite zong siam, a mite siamna bek hi lo, AI zong siam lua ta hi cianga, a taktak banga a limte pen lak thei ta hi. Tua hi ciah thu pen hoihtak ngaihsiam ding kisam maw. In ah Iran ten a kapsak hi lo zaw in ah, American lam in ah tua Iran te i amau a dinga thupi a kapsak hi zaw hi ci i tel ding maw. Tua hang mah zong Donald Trump in ah tuni bekbek in ah Iran te i tembawte kua bang kisusia hi a cih pen tuate hong hi pah ci o. Tua khit takteh Donald Trump in ah bang gen hiam cih leh, American te in ah a tawntungin maw, gal kido zo ding hi ci ahi ve. Tua pen bang a cihnopna hiam cih leh, mi pawlkhat in ah Donald Trump in pen a kidop kei leh sawtna ciang maw, kal nih kal thum bang pai leh American i galvan neihte Middle East ah a kikoih, Iran do nading a kikoih galvan honpi khat pen bei lawh dingin ah American a dinga zong buaihuai mahmah ding hi ci. Ahi hanga Donald Trump in ah bang ci mawk hiam cih leh, American pen neu muh lua uh teh, bomb, ahih kei leh missile ahi zongin maw, a tuamtuam, ama i mun tawh kizui maw, tua namte, tua namte, tua namte ci-a a vek sitset a, a kikoih dimdem le a bawlkhiatna pen nasia mahmah om hi. A tawntunga gal kido zo ding hi ci ahi ve. Ahi hanga pawlkhatte leuleu ciangin ah tua bang hi lo hi. Tu laitak bang hi leh American i tuah haksatna bang om hiam cih leh, tun Iran te drone te pen khat cianga 20,000 pana 50,000 kikal dollar man. Ahi hanga tua 20,000 pana 50,000 kikal dollar man drone te, missile te a dalkhia ding pen US te i maw, bomb dalkhiatna, ahih kei leh gal vanleng te kapkhiatna te leuleu cianga khat cianga million 1 bang man thei, a tawm pen dollar teng 5, lakh 5 bang man ahi cianga haksa mahmah. Iran te in ah drone 500 lawn ding ci o, missile 500 lawn ding. Tua pen 500 a kapkhia ding hong hi pah hi leh American ten pen dollar million 500 a sum ding hong hi niknek. Tua ciah za ah 100 percent kapkhia zo ngei lo ding hi lailai. Tua cianga i hih banga hong paipai leh pen a kal in hong pai toh ciang American a dinga supna lian dinga bek tham lo in ah, buaina maw, galvan lam tawh kisai a buaina hong tung zo ding hi ci ahi ve. Bek tham lo a pen hih a nih ka gen nop mahmah khat maw, kuamah ta gen ngei lo khat, a thupi khat. American te in ah bangzah taka sum zang liang hiam cih leh, a ni masa ni bekbek a sum zat uh pen billion 1 cing dektak ahi ve. Tua ni a operation a kipat uh cianga tua B-1 bomber te khawng maw lengsak in ah, tua ciang vanleng tampi tak zong lengsak, tembaw khawng pana zong, torpedo khawng, ahih kei leh Tomahawk, torpedo bel hi sam kei maw, Tomahawk missile khawng ahi zong lengsak kap ziahziah uh in ah, tua a kap khatvei a kapna uh maw, a nihvei pat kikna hi lo, a khatvei kapna patna bekbek ngen vua pen, a vanleng datsi man ahi a, a bomb man ahi a maw, a tuamtuamte khempeuh pen dollar million 900 val bang a bei hi cih zong tua knowledge khat a kong gen nop hi ei maw. Ok, tua hi leh tun i thu pen ah pai taktak ta ni in ah, tua ma subscribe na mek nai kei leh phek mek inla, comment, Hoih ei, thupi ei, lungdam ei, hong za maw, ahi zong e nong i muhzia, tua ciang like na mangngilh kei vua maw le. Ok. Bang, koici dan in ah intelligence ten thu kan hiam, koici bang in ah Ali Khamenei pen hih thei mawk hiam cih pen a lunglut huai thu khat hong suak hi ai ve. In ah a masa ka gen nop pen Iran te kiging lo, Iran te pen khial cih tawh thu pan masa nuam ing ei. Bang hiam cih leh Sabbath ni pen Saturday kigin ni hi in ah, Iran te ngaihsutna kigin ni limlim ah pen Israel te na sem lo ding. Bang hiam cih leh Israel te ding a siangtho ni, tawlngak ni maw. Tua ahih ciang a bangci amau lamet lo suak ve. A lamet loh uh ciang a bang thu hong om hiam cih leh Israel kapna ding tawh kisai a lunghimawh lo uh ahih ciang a maw, kiginna nei lo uh. Kiginna nei lo pen Israel te na tua pen advantage la maw, Kawlte na a khuen yi la cin a, ei pau in a bangci dia metdok suak ve, metdok suak in a Ali Khamenei hong sih lo. Hi in tua le koici bang a intelligence ten thu kan. Tua pen thupi ai ve. Hih vai ding a pen Iran, sorry, Israel te i thukan Mossad le CIA te pen kipawl. Hi na, Mossad ten pen a Iran gam sung ngiat ah thu a kan uh pen a kum 10 lom a pai. Hiang a CNA, sorry, CIA pen pilna lam a huh cih tak a huh. A pilna lam ahih leh CIA pen nasia mahmah huhna. Hiang a taktak Iran gam sungah a tok nawi maw, bangci dia amau i mipite tawh kithuza a, Israel te tawh kithuza ngiat ding a, thukan sim ding a, a koih zo pen Mossad te hi na. Mossad te nasepna pen lian mahmah, tua bangmah zong CIA te nasepna lian mahmah. Hi na, a nih uh hong kipawl uh hi na, bang thu hong om hiam cih leh tua kigin ni ciang a pen Ali Khamenei le galkap mi thupi teng in a kimuhkhopna, thu kikupna nei ding hi cih CIA te na news ngah lian, ahih kei leh thu kipuak, a kipuak ciang a lawmte na Mossad te kiang a puak pah, a puak pah ciang a a ngaihsutna uh bang hiam cih leh ka laisai hih pen kum 10 lom a i ngak maw, sawt veipi tak i ngak i kankan hi mawk lo hiam, hih khahsuah leng a dang om nawn lo ding hi, hih bang a hun hoih a dang om nawn lo ding hi ci lian. Tua a thupi bang hiam cih leh tua bang a hun, thu kikupna nei ding uh hi cih ziau khawng tawh bom a kikhia thei hi lo. Ahi hang a koi mun ah om hiam, koi mun ah pai ding hiam maw, koi mun ah thu kikum ding uh hiam. Gentehna bang ahih leh inn sung khat ah thu kikum ding ahih leh that bangzah na om ding hiam, koi khan sungah kikum ding uh hiam. Gentehna a bunker sungah maw, leinuai ah thu kikum ding uh ahih leh koi tan thuk ding hiam cihte na dongah a theih siset uh kul lai ve. Hih Mossad te i siamna pen tawmkhat hong gen nuam pak ing in ah, nidang lai-a Iran te i nuclear information khawng guksak ngei uh ai ve. Tua khit ciang virus khawng khahsak ngei ai ve. Tua pen lei sung ai ve maw. Tua zah ta dong a Mossad te in ah thu pen a kan zo uh, a sit zo mahmah uh in ah, tu tungah zong pen amau kan cih takah a kan hi in ah, a theih tawp a suak uh mah suak ve maw. A thahatna pen bang hi lian hiam cih leh Iran gam sungah amau thukan sawn ding koih zo. Gentehna Iran mite tawh kizom khawm thei. Tua khit takte a sung pan mahmah zong amau mi nei, a thupuak ding nei. Tua pen amau i thahatna hi lian e. Tua ciangah tun Hezbollah i makaite khawng ahi zongah, Hamas makaite, Iran makaite, tuamtuamte a gawhzawhna ci mai nei, sorry, a thahzawhna uh pen tua banga kizop hoihna ahih kei leh thukan sim ding, kipawlpih a neih man uh na hi e maw. Tua khit tak ciangah thupi khat a bang uh hiam cih leh Iran mite pen a kigenna phone zat uk mahmah ci uh ai ve. Ahi hanga amau i zatte pen thutuam dang khat phone cih khawng zong a gen om in, ahi a bangbang hi leh a phone zatna pan uh a zong Israel te na information la maw. A diaka mipite zat le i bangci dia gentehna makaite zatte bel kibang lo ci ni, a kibat lo zenzen hanga makaite i zatte pana bangci dia Ali Khamenei le a pawlte gentehna galkap bu mi 30 bang ahih leh tua 30te i zat phone a tuam ahi hanga tua sung lak pana zong amau Mossad tawh a kipawl nom leuleu ahi cianga tua tungtawna Mossad te na information na la leuleu. Tua hanga koi a pai ding, koi mun a lum ding, koi mun a giak ding, koi mun a ne ding, koi mun a tha ding, koi mun a lum ding maw, koi mun a bang cih ding, bang sem ding, bang bawl ding cih na ngen a thei sitset uh. Tua cianga tua tengah thu kikum in ci cih thu a ngah lian cianga lawmte na hi bel, za a khat hamphatna ahih kei leh metdok ding hi ei cih tawh kithawi viu sa bom khiat uh. Tua teng tawh mi 40 val le a makaipipa uh hong si ci uh. Tua pen a tomai i gen koici bangin ah Mossad le CIA te kipawl a Ali Khamenei pen vik lum zo hiam? Moses le CIA te i thupitna a kilatna tua hi in cin, tun zong tua i gen sungah tampi tak om toto lai a, te update toto ni in ah thangphia un maw, i omna ciat ah Topan Zomi teng ken hen aw, lungdam e.